Si tu aimes ton mari, ne passe pas devant moi, chante le marin sur le quai près du marché, sur le trottoir duquel, comme des lames d'acier, les poissons brillent au soleil. Ah, si tu aimes ta ville, si ta ville est Rio, Paris, Londres ou Leningrad, Venise avec ses canaux ou Prague avec ses vieilles tours, Pékin ou Vienne, tu ne dois pas passer par cette ville de Bahia, car un nouvel amour remplira ton cœur. Splendide ville, épouse de la mer, maîtresse de mystère et de beauté. Dans cette mer habite Yemanja, celle aux 5 noms, et l'appel mystérieux des Atabaks résonne dans la nuit depuis les demeures sous la lune, depuis les églises dorées, depuis les collines chargées de passé. Le mystère et la beauté de la ville vous envelopperont. Vous donnerez votre cœur pour toujours. Vous ne pourrez jamais oublier Bahia. L'huile de sa beauté dense vous a baigné, sa réalité magique vous a troublé pour toujours. Au sommet de la montagne, sur la place Castro Alves, le poète qui veille sur le monument tend sa main libertaire et désigne la mer en contrebas. D'un bleu traître soudain vert, où les voiles des bateaux s'ouvrent au vent dans une aventure qui se renouvelle chaque matin. Planté au milieu des eaux, le vieux fort noir dort d'un sommeil centenaire. Incorporé depuis longtemps dans le paysage, il est un paysage à part entière et non un champ de bataille. Tous les coteaux descendent vers la mer, tôt le matin. Mais le soir, ils se dirigent tous vers les camps d'Omblé, écoutant le battement insistant des Atabaks, les chants du Nago saluant les saints. Mais le matin, c'est l'heure de la mer sur la petite jetée du marché, illuminée de mangue, d'ananas, d'abio, de cajan, de cajaranas, de noix de cajou, de pastèques vertes et des étoiles de sang des pitangas. Sur la jetée de la foire d'Agua dos Meninos, où des slopes déposent des jarres, des moringas, des assiettes dessinées et des manèges d'argile, des bœufs apprivoisés et des chevaux bleus, tous construits par des mains naïves et sages d'artisans anonymes. Sur la plage d'Itapuã, d'où partent les radeaux de Caimi, avec Pedro Ferreira et Bento pour affronter le vent du dehors, le matin est l'heure de la mer, où les conques des slopes réveillent Janaïna, fatiguée par sa nuit de macumba et de danse rituelle. Et elle quitte sa demeure sur le dique pour se répandre sur la mer, maîtresse des eaux. La beauté de cette ville est ancienne, solide et enveloppante. Elle n'est pas née soudainement. Elle s'est construite lentement et est criblée du sang des esclaves. Ils étaient châtiés sur la place du Pelourinho et, des fenêtres des immenses demeures, les fragiles yayas épiaient les corps nus découpés par le fouet. Les âmes mortes habitent les demeures et errent dans les escaliers sales. Dans les couloirs lugubres, on entend les gémissements de douleur des noirs lésés. Libérés par la nuit des mystères, ils gravissent les pentes en réclamant vengeance. Et une beauté qui suinte comme de l'huile des maisons et des pierres noires de certaines rues, des noms comme des poèmes. Rua dos 15 Mistérios, Ladeira do Tabuão, Rua do Cabeça, Largo das Sete Portas, Mirantes dos Aflitos, qui suintent des églises des saints noirs, sculptés dans le bois et le fer, Shango, Oxóssi, Ogum, l'effrayant Échou, le courageux Yansin et le sinistre Omulu, qui commande à la variole. De cet art anonyme des santeros noirs est née la sculpture bayanaise moderne. Mario Cravo, Agnaldo, Mirabeau. Au milieu de la promiscuité, de la pauvreté totale, dans une vieille demeure, apparaît de façon inattendue l'incommensurable richesse des tuiles anciennes, les rares qui n'ont pas encore été emportées par les riches d'autres contrées. Telle une figure antique, la femme bayanaise aux genoux parfaits s'épanouit dans la dentelle de sa robe, assise devant un plateau d'acarajé et d'abara, d'aratu mukeka, de cocada et de beiju. Elle est comme la reine de la ville, cette pauvre femme noire qui gagne difficilement sa vie. Une beauté majestueuse, à la voix douce et au cœur plein de bonté, au rire franc et clair, ses mains créent chaque jour l'art du vatapa et du karuru, de l'efo et du chinching de Galigne. Les broderies sur le papier qui recouvrent les plateaux rappellent les papiers découpés de Pologne ou de Chine par la pureté de leurs dessins. L'homme est imaginatif et chaleureux dans ce pays de piments et de brises marines, de coquillages et d'eau de coco. Il connaît les mots sonores et parfois difficiles. Sa parole est ample, sa voix chantante. Une terre de sang mêlé, métisse avec toutes les couleurs du brun, toutes les nuances entre le blanc et le noir.
Femmes noires comme les reines de tribus disparues, femmes mulâtres à la taille de guêpe et à la démarche ondulante, femmes blanches qui s'évanouissent en parlant, elles sont toutes nées de Mohéma, celle qui est morte d'amour dans la mer alors que la ville venait à peine de naître. Les peintres viennent de loin pour les découvrir, pour recréer les paysages, les maisons et les rues que l'homme a construits. Le peintre Panchetti est venu pour la plage, le radeau et la mer. L'allemand Hansen pour le bar Saint-Miguel avec ses putes timides et innocentes. Un autre allemand, Udo, pour les abords du marché. Rescala pour les églises et les maisons, et Caribé pour la ville entière, pour ne plus la quitter. Ils sont tous devenus des Baïanais, pour toujours et à jamais. Et quelle que soit la distance qui les sépare, ils emportent avec eux le mystère et la beauté de Bahia.